Dua rin naman ito. Do piso halasan. Do perpuepil. Do ring isdur suara. Do napura mo natin. Ubasa tayo matuwa mong doon ay persaw namin. Asaring gamma pasata mo magtupanapol. So hindi man sila namin tuwa mo. Kuwata mula kay nang kita sa luna. Para lumobi di kita o parang o bumago. Dia muna ang giduli namin. Nung alipasahat mo tutug. Mani tinggal nahot. Ima na masyalahon nalaw ulota magregalam ni inakta makarolongi. Asahami pasahaton tuha dodita. Ima upara ni upubusi do berbagai di langit do sumaro atatang yang masakanya ngamai dar bayi merara sidohono tu angginiga jadi soni do tutu dihamuna ha doli nami upara ni upubusi do berbagai di langit di son jongjok kami Ima na pasahaton pinggan nahok tuhamuna hahaduli nami. Ima na marsialahon nanyala nitubata sada ina sian tonga-tonga nami nyan sada ulau kita haduli dilok molo diang ina ulaon hahana matutu napas sikopon di saluhuk nei di son nungahu batu pangamin nungai pinggan nahot ima nalau mengulahon ada batak di berjual ni inata nata haolongyon saunari be lau pasaton nabi matuhamuna panapol pangalaba penukun tuhamuna jadi sidohonon nabi tuhamuna ro naman kolkoli ulaunon asa denggan ulauton babuti majo pat doloni ata nami anggi doli nami anggi doli muna tuhamu haha doli nami ngadua sibo otima haha doli mau lihat jalu dusruat sama kataho iya karon nadinggang di manuguk ni Ariong ima naung marujung ngolu ina nataholongi upumang hidup boru silaban laos dibagas sedari omma bainota perbola sata tu donga peradatan suang nima tuaka raja ni ulatan alani dibagas seperti kiano dihamuna bona hasudun nami laos bainota manno berdulu na timpo penuanan ni hauna margota namarula tutoru marbulung tu gijang mamar patulabung asa marurak manihamu hasol mau mamar par manihamu nang hatorobon marbulung jala margota mani zaman tangamuna jala dison nga basawat tamuna pinggan na hot mapanggabi perhorasat ihamuna ibasat tamuna purak tiar mapanggabi perhorasat tikinanang lo dohot ringgi sitio suara anggia matutiona pakilalamuna tuakan kinanang lo doh piso alasan anggia marlas ni roha kita dipudian ni nion opumamilu boru silaganon tuakatik kinanang lo atong dalam tang yang nami anggia matutu songon nani lo munai rak martangiang mahita diaka danak dihamuna pepeng maya ibu-ibu magodang mentuk tu dikinanang lo akan nama tua saur matua pepeng saur matua diaka persikola tu malona tu bisuna diaka nung tamak sikola jadi waktu kata ma akal dari para karejo di nasida diaka nung karejo itabai maka pangkat diaka nang telu marhasohotan di liau tu kata ma akasoho roka gawe roka saur matua diaka nung patuk marga mulia di liau tu kata ma siroka itopdina molo anong dobe dihamuna akabona hasutun nami dinaso tubuhan anak dilihat Tuhan tama tubuhan anak tubuh boru tikin anak ro dia kena tubuh boru dilihat Tuhan tama tubuh ni boru
di hamuna nasabun hasu asa di na tua tali-tali 3 bulan atakas non di tangaloan di hamuna nasa hasu to di hudo veto kamu tuk sejari mahua di bangarap tuan stok kamar mara emma tutu asa uba 2 hari masa songon nawardala di na tua asa gajangin naik di bordar tio jalari tar ai di sumur di hamuna saluhutna nasa wonane hasu to homa am sigat jamumur jala silia pinopar Aslimu tu batiang leleng mahau mangolu jala sahatma saur tu panggabian emma tu alani i rakmadok mahita tu duheli horas jadi seperti mana nami ma sinea tulik kuling tarida holi-holi mangiut do sua asa horas ma panapoli horas suhut songoni mana sinarea ani di hamu bona suhut nami husapol mamang suhut husapol masuhut nami husapol masuhut nami gabi masalah horas alani hupasatami ma asa pasatami ma tipat Nggak boleh. Kena kota naik. Nggak boleh, ya boy. Oke. Lanjut. Horas. Lanjut.
Luida macalui basa di Tuhanta na hui tabajalo di dikion perjulu di hamuna kageku bui di pasar di bagasan kami holong nang pasaorak kamu siya dua sedawan mandapoton pakai ni iboto namyo iba perjulu berdua bisa bui di bagasan na ipasok kamu maingingani botokon mulai na di hari Jumati satu sederio 5 bahasa di Tuhanta na hui tajaro di tikion marpakino kita tuari na nang rodi par nakok matanyari nakok na uli nakok na dengkan nakok malas di roha ihamu keluarga besar ni upu mangidup alai totong mai baik kamu pasangan Tuhanta Maya to manado to ka parang pasay mo lagi mang digita dile on dami bolong nang pasaoran. Dihiga dikon ima dinado takamu hami. Ula mula na punay bodo dio kumisi mangido. Jala hami pe tongdo malas deroha. Alat por society na tusi tablubima to hamu berekku. Burukku. Sito na onokku berjuno ingot kamu mah. Manak mardomat tubuh soba marhula-hula elek marburu malo mardomas sahutan ido palsafan ni uputa mau dijatar sudah parimahu alai hida di dalam marulon matak nama didikot parjolo ima sosonok kutuhamu na hubok kami dikyon. So, medyo ada nauli kamu. Jadi sama ini may pumangilup di sangalam. So, naulokon ikan masol solak kita. Molo tumopi dikina omma na umuli jala omma na ulehem. Molo tumopi sere guar, sere hatana, 2 pangalahonan. Diho itu pumangilup. Nagkadyang pirita martarimon. Panginoon namin martangyang mami tuwa ka mereka pasay diari na negro. Kang bersisingira kita. Aku apa tu? Aduh kuari nasal buai dulu yang narikan. Alai onna matikina. Molo tumot piguparan ni ulos baduan lang sabumu
martanya kami tuat kabar dekasi okom mana okorom manauli diadu ulam arluhui ma di yang akom munang dongat tuhun itu opu mangilu dirang yang nami ulos na gacang magarita gabi gacang magarita oras gacang magarita lakiroha di hamuna saluna keluarga besar opu mangilu nama orang di bawah dongat tuhun ulos na hafal bapak kurun de tuari na nekroli hamuna itu patuh mereka pasai ulos si dorong radu tudorok nama layu pulang hidup di Tuhan mereka pasai di pino parlu tubuh anak milis boru torok dongam namai dongam mumai sak sudah sabuka dua. Lo kita udah gitu tapi kalau kita mau tuh kita kalau kita iya oke baik Jadi soalnya terang, setiap terang, molo somonon, praktis okula, alam mas orang berdua, pai ini ala ina binon, tak pula binon mui, alana, adon belum urus nengemul, itu mak kata ini. Antara mertua di mata, suam-suam ini bagi hamusa luhukna raja miamang baru namin, marga berubah. Kami tadi kok di permoting di naboru namion, akka amang baru songon nani hilala mulai lo, hilala kami. Natulung ko kami berduka cita sedalam-dalamna ima di permoting ni naborukon. Ang dia batu akarya rin na nagutod di hamusa luhukna pinofarna. Martadar mo songon na diyan, marhinapor mo songon dulo. Dabong matong, na nihirim ni Rohamuna, na pinansinta ni Rohamuna, na nilulong muna, na dinalahan muna tuwak ka ari-ari na mangito. Maula itong sa wanipe. At ang patuloy namin, nung bus ni Rohanon, nung maratsara mo, sesuai ko partikyano, jadi pesaw nari, ahang doli. Abang nabasa, kubasa kami matuho partikyano ko namin. Like ko, tuloli magino. Isodjong mo kami tulang muna. Pasahaton ulos sa petuam lek ino tagdena boleh ate manituan nung di dalahog hagabios sangat ng sidapan midangan puli anak bertohot puli boru lek kutuak karyari na bangudo ang dia batang yang Panginoon namin tuwamat na martua lewata sahat to niyan tulabar nini sahat tulabar nono sahat to tulabar lubulu jala sehat to lay jadi omal ulos sa petuam lek ku Lasma rohani badan, ulima rohani todun. Sokolima rohani nami lekku, pasahat mak.
kami nuai. Pinopar ni upu nami upu ujung kuda do pinopar ni upu nami upu morbo. Ima ni namar sialahon nang marujung ngolu ina upu mangidu na buhawalongi kami di basa pertikian olas di bagas sadarion patah rumah ibana tubarane persatok kinani alani alu hodawang ma tu mula jadi nabulun asang kiat di dongan itu hatta kami dina lauma mulahun naudi ngaringkan di basa pertikian alu hodawang. Di orang mengadia lolo koi los alu ma tu situan natoro asanggia terparita nyon ulam namion tu lihat na lolo tu desa na walu alani alu damang ma tu situan natoro doho tu habonaram ni utau laos alu hodamang ma tu sahala ni punami doho tu sahala ni hatta asanggia di persahalai kami lau magulahun ulam nami di bagasa pertikian alu hodamang tu sahala ni punami doho tu sahala di balah bekamang. Mau lihat mamang nang ariwai koi asa dirok na dua-dua siajur mula topa siajur mula siajur mula topa mula tidak danak marhata mula nyonggang marsuara dohok mula ni durut marlata badawang manihami godang mula las baduh dawang ma tu godang sahala tu godang sopai. Dia bilang inang nau hawalongi hamio baik damang mangasa dia panggabian dia karhorasan di kami nanti nadikon ni inang nau hawalongi hamio baik damang musi dia
sipul ubek kami tua di godang nami alani dorong nami mati nawa tio bina itu bangunan baik damang mo kami tio las basa damang matu satan nai marga sidaban pertikianon raja nami alanu matakas maranaman borumuna laos dia sedari umma di pernah ko lima tanyarion kasana ko paggabi perhorasa ihami pergi lengomuna laos disomna apa sademuna ulus panggabi tuhami pangurumuna saluna alani upasatami roma hamu raja nami raja ni ula alani kai panu neste ula hutui Kadero amang burungku karwi diwusta na sumarlaw bota. Anak ni Raja na sulupa ditona na inyo ihata. Jalahan itu tekas kesikatan nami di haroro nami. Di haroro nami ang buruni ko komuna ngorok kami. Barita na uli, barita na lenggan batak kasma di bawah burku. di bereng datulang nang bostang ima ina nau holangi hami ima borumuna di bagasa partikianon ala laus dia sedario pataron taman non ina nau holangi hami on tu barade na parsatok kinani alai sebelum tu siap kerajanami di dos ni rohata di nang makatahita di nawar tonggo hula hula laus dia sedario ma pasahaton muna ulos solong tu hami akka pargil lengom muna nyaka tininggal humni na dua-dua namion asa tunggang kiat kolong rohani amata di bata tuhami mangaleo pasu-pasuna asa dileo tuhata akka pasu-pasu na martiati di panggabean di parhorasan di sirupinahan di gawenan yula tu horas na kami akka pargil lengom muna asa malukup perajai ima hatana jalaima buat-buat Anak saya lidang mungkin. Kamu mau mengatur hobi ke berjulu isma asawuto kami. Gak bisa lah horas tulang jadi na berjolo Unang lupa ulu ismaingo ulos. Dapat tidur nami atau hamna. Molotumpen non simpel dia ibali na nakpola. Ang kosonari kotonaw nami dito hamu. Ada dito at namadok jumulu balulu yarajon di batadu kita boron na makpatig di hamu. Pati palimaw ni kumarsapon mo na toraso. Hatabata mandot tidak bahaw toras biakting iso po di galian. Molo marna toras tutok karumar si galian. Molo wuju marna toras dakota di akka bersaulian. Om marna toras o perlu nilingkap pikiran tau. Dakkola babaw puisi mangilu na toras daw. Donga tubung sudi na toras mo. Burjupi homarimoto pasangat na toras. Burjupi homar donga tu pasangat na toras. Bagat ko hummer delak ko pasangat na toras. Iba hata di napasangat na toras. Hindi. Asaw pasatami yung sigura namin mabelas o hanyak ka namin doho berinay. Benda naman.
Ay, ano mo gari sulo Bukan pakai yang puisi. Olol. Asal gua. Nomor jolo. Olol. Bahu bukan kuarang. Awe awe. Nomor dua om. Tubuni amani manidu. Olol. Bahu pemuna. Persagoma matusi lagi sudah. Tubuni si nomor dua. Persagoma matusi sudah. Baca usia Nomor telu. Persagoma. Tubuni baru nami siak kangen. Persagoma. Tubuni baru nami si nomor dua. Persagoman, tubuni baru nami si nomor telu. Persagoman, tubuni baru nami si nomor 4. Si Persagoman, tubuni baru nami si nomor 5. Persagoman, somonima asasia tulang nawasa. Dia muak kabau punami. Ikon sioloi na dua-dua pura ni na dua-dua mahal. Ikon sioloi pura ni na dua-dua mahal. Adok kubigihatan naman dokon manangisin na sumangului pura ni na dua-dua na. Ikon sikon ni dirong sigat ito bilah. Sumuro idolo di kubetuan. Tu hari-hari na naik rodi hamok kanu poso. Tu wana na relis boru torop sahak may doon muna saur may dua. Matutu. Ubadua di batak di jala walang karingkang jala garigi. Dia kaya nak kuno wadong di hamu di tupak tuhan tamay. Di julu siya di puri si betul di tomatonga may si harungguan. Naulong anuk kumay nagabi panukuran. Panguro mena so matasior permahan na so matak batai. Ang kaya si batu dulat na uli dari kadihamuna takas di pasu-pasu tuhata. Ang kaya anak kon na dihamu takas mai pasakalas sumahiang paramak sobeluon parabi soramito. Si panakot na male
si dua nahudo. Nabi nasa hakmu na Tuhan. Asa didok hatani pangapun tutunin na dur, hiuman na rote, sudah na hata pasu, hata nauli, hata ulus na gajak, ulus itu ragu, asa tutu mayato, sayunang may mubal, jala sayunang may mosa. Jala itu, tusira janami, jalo hamuma, godang muna, asa roan no kami, lau maropa hamu, atas sok dilo nama saya jok tulang. Mula tempat. Ingana hajung-jungan di rumah gorga namar makarupo nizu. Mula ni Zolma di tempat, mula ni Zolma mangarira. Ang takas na ito hari nanay ro di tubuhmu. Zolma namalo, Zolma na bisu, Zolma namarroha. Tuari hari nanay ro. Alay jumulu siya ni Marjono Panginoon namin ito hamu. Alang nga Panginoon daw di kami naringgan, Parjuno mabain godang somba. Ang dia bersomba Johani dunia na lulu. Parjuno Panginoon namin ito hamu. Molo di nahula. Dari panopor nami, dangalan itu nami, dangalan itu nami, asal didok na dua-dua yang sudah turun nang sasako bahagia, yang sudah ada doa uhum, adik besi panopor nami dan sudah dia, mau untuk semua ini panopor nami itu hamuna, unang panarita badan, jalan unang panarita topi, alani, rumah kami nomor sompa-sompa hamu udah nami, so ini masih orang nami, di kampung korupsi nami, alam kami mau nomor aja di udah nami, udah Sita Lasari hijau itu.
ada kok ina. Berbagi tuh kamu uel. Iya, uelu. Kita be uel soal nak kita. Siang kangas si nomor 2, si nomor 3, satu orang kami. Siap bulan. Mula pasangatan ulusun dulu hui. Mardongan ama ada kok ina. Ulus. Si dorong rebu. On ulusun. Sebelum pupasah kami, magutang yatok kami ang magdoruo. Mamardongat kami ang putak kami. Ang ginatuang karyari na bagito, dibudilan ni ng baro namin yun. Ang ginatuang lulus na pupasah kami yun, makila ko siya na daw, majulo siya na julo. Diyak ka dala di Bangkabian, diyak ka dala di Parahorasan ni Hamu sa luhut na. Tupahon niya mata na martua di bata. Alay ng pasaton namin na mamangpan din namin. Dahil majo alas tunuhan nun, marulubulog tobiki, torsesip. Usia anak persagoman sudah bahwa usia poru persagoman sudah. Saya di bergumul di berbisuki di bata mahamu. Magula sudah na hopar tulong orang di jolma terluhuri na hopar tulong orang doani di bata. Amang pati nami. Kalau dalam Yesus kita bersolat. Mamardungat kami yang menjual hutang yakok sebelum mubasat kami wadang ngakok kami on ulus na suspasa tahun nabi on makila kusin na dewa bajusin na jono ko diak kadala di Bangkabian diak kadala di Parahorasan tuak karyari na mangihudon tupahon niya mata na martua di bata lasrohan di badang muna ulirohan itong di muna amang pati nami pahit naman mga musik na hupat. Mula kung sungod biya pinahupasat kami ang lekku, mamardungat kami yang makupasat kami, bukma pasu-pasu na gudang rohana sunangi, dihamudo ak taryari na mangihudon. Jale, saya di perguboy di perbisuki di batama, hamu amang perso lekku,
mangula sudaun na humbar tulungan yon mata luwobi na humbar tulungan itu ada nang song-songoni anak nanong tulungan mo itu hatay di baso-baso tuhat tabi itu karya ni naman itu dohron nami mahatan ini tua asa madulung dia na tulung mancala may di sibura-bura pengden malek kusau matua katuku tu kan lupa huku marnini marnono sa matu na baru ang pande nami kana mato musik na upatisi Marani Roma Haminuai lau manopa hamuna alai mo semua bigan dong na buita pasat pagi las maro hendo dimuna las maro to dimuna song ni masih orang nami alani ang parusik nami masa udah bentuk kami rasa di hula-hula nami asal sok kami mereka ma musik apa las parumu matu hasahatan nai ulus bangga biay para horasan tusaluhut na pempara merekong alahilo orang nami tayang nami malutuhat asa ulus na hubuat kanyon asa maminta mamasumot dihamulat saluhut na asa somalilo kanya dua-dua sila na murug-urug sila na may toba danak dangadong na marungut-ungut sudah hamuna na sa suhutong malas kami ulus na ulang masuk dengan saudara nabi Obama na marusu dan sudah sampai sosialia pabainan
tak sudah nampai sudah kutalia tak sudah nampai pabenan nami sesadia unang doa lan gudang natulang ayah kamu alam lebih na tinggal hukamuna kasi bodi ma dia muna tulang Roma kami nalau mata kamu Gabi ang muro, gabi. kamu na daw na umpak sa kami. Bahay masikyo di unang panahon mo Tuhan sa hatan. Dulot tadi bagi sakit kion, totong dohor itu hatta dan dia dihita. Di bagi sakit kion akan baru lungaro hami hula-hula muna bangulian nilai nami nilai amani manghidup. Dia masih dohor muna tu hami asa totong lalos tanyong konami tu hatta pada kabasi takasma bahwa kamu nak kabang baru. Imanong jumolo baru jumolo nabaru nami o manghidup bersilagan nang sarmadway tangyang namin ito tuto at tabarniga basay ang giyak ma dia muna si sada hasuruton totong ganiliatuan hay bason nang sadari roha tutuluan niya rin lubawi ma nang dia bang borokku na magkabaluhan ng baro namin ang giyak ma alam dito betuan di ang baro namin hay bason nang soni ka jam yumur asa totong boy idomu pangaliat yakap paparamu akang baru agak ma di basu-basu tu akamuna tujulan diaryon usada na rohamuna lubowi ma di akka berenami nang tinawas itu hatta itu matong-hamuna agak ma ga anak nabi suki anak nabi star tujulan diaryon mabelas rohata yang kaya anak kon namek beti ibu-ibu magorang may tuzuluan niya reyon tupangan itu hatta parang kabasay suang sama lima dia muna kana tinggal di huta nasoni yang tinggal di paratoan totong ma tuhat nama masu-masu jadi akamang baru di dosnir hatta di tonggораza arong do ulos siya kami ulos panggabi siya kami hula-hula muna tarsungod dia mga lumayan asatan na basatay mo ito hamu-hamu ba patorak-torak muna nang baru Lo tulang Ison hami jong-jong nga siya hula-hula muna tumorang kasi tumorang lo sumini saya doang jadi ima dinong jumolo iboto nami dia nagtuhatta
ang giyama tarabun roha do pikiran ni keluarga sa loob na talumobi holay ko pwedeng sa madua maho asa adong dia ka mamuda mo day akabere nami do bahupunta do kajudo narion ay perlu be udah mi lay ko na basa dia ka eling daw sa loob na ang giyama tugat jam na ubod ni lay ko sa loob do narion ipasok-pasok tuhan tayo daw mapaksa ito siya kang lay ko sa loob mo so di malalay ko na nung tumbatsag jam pera udah sih na budaya mulai mengorhat ro akan namaron dua tumbatsag jam wala nang japit na maron nang dihamunak kabire namin sa loob so kung dia mabuda di na dua-dua imay mo mau lo hubereng iboto buru sila ba no double juga jadi terlumobi dia kabaru ku sa loob na itu kamu jejak ni iboto sabui dengan uli jangan pagkacak kamu umur leko alana mau dulu deba apalagi amah ular tu cik tersini alayo pos rohaku rohanami hula-hula muna natotong sabui kecang leko tu kejuduan naro sabui marlas ni roha tu akatikina na roh salu atong lihamu na birenami di paso-paso tu hatai mahamu salu na dihuda nang nibagiyot nang dipangarato apa yang musuh di doman itu hatai mahal di pasu-pasu itu hatai mahal sa lagu mana nga apa juga hamu dari tanong parsinahani totong matu hatai nama domani hamuna totong matu hatai nama domani hamuna tuaka dilon narion dia ka bahu puna misa lehukna di barbisu itu hatai di doman itu hatai mahal dia kana marsikola tutu malibana sabui nalau mangihutok kamu na kahilan nabi do perenabi sa lehukna tua kau bisu tujuan narion asabui las rohamuna las rohana biya kas tujuan muda tua katikina na ingro jadi horas madihamuna saluhukna berenami helanami nang bahupunami saluhukna tuhakama nama domani hamuna saluhukna so ni manuba biadat persarubatuaon ni ibotonamion rodohami sian hula-hula naposo marga situ orang Tongholo itu tu molo di namar sirang hita sian nahi naholongan tong do roha nang pe di partiganon taulaho dulauta ulau sormatua suang sumuni madilai nami di parmoding ni ima ibotonamion tong do bosaro hanilai nami alasan hami laimu hula-hula naposo marga situ morang dohron nami do marodok pelai nami asa ador haduk katong tugu-tugu ni lebu ador hatiki tugu-tugu ni horbo nang sarma tua mahole payu pairing-iring tau ku satu namar nini satu namar nono asa dong binalang mamudai yaka yanak komon akapo paramon di pudian di botonamion suang songonima dihamu dialo dihaulion ni yaka dihita dihatul maun siapa pahado yang go dibereng alai bolo di maborhat dina tua-tua di budian do yang go dibereng alai di partikianon hamisian ula-ula naposo gomos pangidon nami marado bertamu ima hela nami do akabere nami di parmoding ni ima di botonamion adong do hatanina tua-tua nama dokon unang tipi somog babani solu songo cari-cari tahun ikong marsi kacang-kacang ido jala hatai nama dokon molo ise nama jujur ido gabi perbadan jala bolo dia usum ido molo hadameo songo dido dianggo napa berwa na tua-tua jadi songo lima dohonot do songo lima na tua-tua asabali ka dupa gabi na dito dina tabo-tabo ari mulu gabi dina marhula-hula molo hamu marsi paulolon atas sonima atas yan hula-hula na pasong markas itu morak hula-hula na ni makinas molo songo kami para mangboro muna siya di masuk do kamu sudi kuping na do silo hono nani do hamuna sila jadi hula-hula nani